No muli ndi ine Romeo Umali koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu ya ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a m'busa John Chilembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa pa udindo wa president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe si a boma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto mdziko muno. Munkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma limanga sukulu ya ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a m'busa John Chilembwe amene anali nawo. President Chakwera walankhula izi pamwambo okumbukira m'busa Chilembwe m'boma la Chiradzulo. Secret Segula wadza ndi zambiri. Anthu ochokera m'madera osiyanasiyana, akuluakulu a boma ndi akuluakulu a zipani zotsutsa boma anasonkhana kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission kuzakhala nawo pamphero okumbukira m'busa John Chilembwe. Atafika pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino ndi mayi wa fuko wa dziko lino, mayi Monica Chakwera, anayala nkhata pamwalo wa chikumbutso motsatizidwa ndi mkulu wa asilikali, mkulu wa polisi ndi ena. Mwambo utatha, President Chakwera anakasina buku la lendo mwambo wa mapemphero usanayambe. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pamalowa, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lima chifukwa mzimu wa John Chilembwe udali umeneyo. Nduna yona za maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Richard Chiwindo Banda ati ndi okondwa kuti lero kamba katsikuli akumana komanso kugwirana chanza ndi atsogoleri otsutsa boma osiyanasiyana zomwe zisonyeza umodzi komanso kulolirana. Ndipati nkuthokozeni a president chifukwa mtima wokhazikitsa bata ku dziko, mtima wokuti tidziyanjana lero zakoma ndapatsa moni akweni nasowa akweni mmakukondani ndipo nakusowani tagwirana nanu dzanja. Mtima umenewo wa president inu mmafuna kuti anthu tizikhala limodzi, tidziyanjana limodzi, tisamadulirane malire kuti iwe kwanu ndi uku iwe kwanu ndi uku. Mmalawi aliyense adzibwera nkukhala mmalawi kuti mtendere ubwere mdziko. A president nzofunika mwa ichi munakhazikitsa umodzi day. Amalawi tonse tiyanjane, tidziwala kuti ine ngwa Congress, ine ngwa DPP, ine ngwa UTM, uyo ngwa PDP, uyo ngwa chani zipani zina zija UDF, koma mmati tonse tizikhala limodzi ngati Amalawi. Ndipo mkulu wa mpingo m'busa Wilson Mitambo amikira Dr. Chakwera kamba kothandiza mpingo kulondoloza malire a malo ake. M'malo mwa mpingo wonse tifuna tikuthokozeni mwapadera chifukwa mumathamanga ife tikapereka pempho pamaso panu. Timadziwa kuti ifedi ndife ana anu ndipo tili kumtima kwanu. Ndikuyankhula ichi bwana wanga kunena kuti chaka chatha tsiku ngati lalero papupeti ngati yomweyi tidakupemphani bwana, tili ndi vuto pamalo ano 93 acres ija ena afuna amangepo nyumba zawo, simunakondwe ndipo tinaona mukutenga action mofulumira. Lero ndimati tikuthokozeni bwana, mudakali ndi moyo kuti ife ndoyamika kwambiri. Ntchito idayenda bwino, tidagwira ntchito ndi anyamata anu amene munatipatsa yochita retrace boundaries ya malo ano, ndipo ife ndifothokoza. Pamwambowu Dr. Chakwera wapereka 5 million kwacha pokumbukira tsikuli. Mwambo wa chaka chino unali pamutu oti bwerani kwa ine muzapeze mpumulo kuchokera m'Baibulo m'buku la Mateyu 11 verse 28 mpaka na 30. Secret Segula, MBC, Chiradzulo. Padakali pano boma layamikira Amalawi amene anakhala nawo pamwambo okumbukira m'busa John Chilembwe kamba kosunga bata ndi mgwirizano pamwambo wa chaka chino. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu anena izi ku Providence Industrial Mission na PIM m'boma la Chiradzulo
pakutha pamwambo okumbukira m'busa John Chilembwe. Akunkuyu omwenso ni mneneri wa boma anati President Chakwera akupitiriza kutsindika kufunika kupangira zinthu pamodzi wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera enanso omwe anali nawo pamwambowu ndi monga atsogoleri opuma a dzikolo a Joaquim Chissano ndi Armando Guebuza komanso omwe angotsirizitsa ntchito yotsogolera dzikolo a Filipe Nyusi, President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa komanso mtsogoleri wa dziko la Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo pamodzi ndi akuluakulu oposa 2000 oyimirira maiko ndi mabungwe pa dziko lonse anali nawo pamwambowu. Mawu ake mtsogoleri watsopanoyi Daniel Chapo yemwe ndi wachipani cholamula anati kukufunika kukonzanso ntchito za boma kuti ziziyenda bwino. Iwo ati kukufunika kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu komanso kugulitsa makampani a boma omwe sakupindulira boma. President Filipe Nyusi yemwe wangotsiriza udindo wake walangiza anthu kuti akhale ndi umodzi pothandiza mtsogoleri wa dzikolo watsopanoyi. A Daniel Chapo anabadwa mchaka cha 1977 mdera la Sofala ndipo ndi katswiri wa zamalamulo komanso ndi mtsogoleri woyamba kulamulira dzikolo mwa anthu omwe anabadwa dzikolo litalandira ufulu wake mchaka cha 1975. Iwo anapeza mavoti oposa 65% atagonjetsa chipani chotsutsa. Wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi afika mdziko muno lachinayi masana kudzera ku bwalo la ndege la Chileka mu mzinda wa Blantyre. Boma lati chaka chino liyamba mwachangu ntchito yopereka zipangizo za ngongole ya ulimi ya bungwe la National Economic Empowerment Fund NIFI ndi cholinga chakuti alimi azakhale ndi nthawi yokonzekera bwino pa ulimi wawo wa chaka chamawa. Mkulu wa bungwe la NIFI a Humphrey Mjetseni ndi amene anena izi m'boma la Zomba pamwambo okhazikitsa ntchito yopereka fetereza wa ngongole kwa alimi aku chigawo chakumwera. Zambiri mulipotili la Simeon Boyce. Polankhula pamwambowu Mjetseni ati bungwe lawo lamva madandaulo omwe anthu akhala akupereka pakuchedwa kwa kulandira kwa zipangizozi ndipo aonetsetsa kuti pofika mwezi wa Julayi chaka chino anthu ayambe kulandira ngongoleyi. Alimiwa amene kuwapatsa fetereza kwambiri akumatenga pagulu ndiye kuti pagulu paja taapatsanso mphamvu agulu kuti akangoona wina akupanga chibwana amulande fetereza ise agawane iwo wagwiritse ntchito. Cha namba 4 monga maoneramo tikuyendera pogawa tikuyendera tichita raundi ina yoona mindayo kuti ikuchita bwanji ndiye ngati wina watinamiza pa stage imeneyo tiona mochitira naye mwake kuti tione uzikhala bwanji koma atayika ndondomeko zokhwima kwambiri komanso choposetsa kwambiri chimene inu atolankhani mutifalitsire nchonena kuti chaka chamawa programu iyi iyamba July ndiye already alimi tikauza kuti programu iyi iyamba July kuti anthu alandire nthawi yabwino ndiye kuti ni mangolomera kale kuti amene achiteza chibwana chaka chamawa chimuphonya chifukwa programu iyi iyamba nthawi yabwino komanso ikhala ya ndalama zambiri. Mlendo olemekezeka pamwambowu nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati anthu asalowetse ndale ku ntchitoyi poti ikuyenera kupindulira aliyense. Kuti alimi ndale zawo kapena chipani chawo cha alimi ndiye kumunda. Alimi sitimatengera kuti mulimo uyu ndi wa UDF, uyu ndi wa DPP, uyu ndi wa chipani chanji wa MCP. Zinakhaza kuti ndizotengera ndale ndoti bwe zitatenga zimene zimkupatsa amene ala MCP okhaokha. Koma tikupatsa wina aliyense posatengera kuti munthu wa chipani chanji. Pano pali anthu amene azipani zosiyana-siyana. Koma onsewo amalima, alini minda onsewo akusowa zipangizo. Kotero anthu amene amapanga ndale palibe fodalo welepo ndi nkhani za ndale koma athandizire kuti alimiwa akalime foti kamakagula chimanga kapena tikamadya aliyense amakhala ndi njala siyang'ana chipani siyang'ana nkhope tikamakagula muja timagulitsanso kwa wina aliyense. A President Chakwera akufuna kufikira wina aliyense kaya deralo limakamba za wina wa ndale kapena deralo linde anthu ena otsatira chipani china amene amatumikira kumeneko koma President Chakwera akufikira pena paliponse. Pokhazikitsa ntchitoyi m'boma la Zomba ANIF apereka matumba a fetereza wa ngongoleyu kwa magulu a alimi ku madera a mfumu yaikulu Mlumbe komanso mfumu yaikulu Malemya. Patakali pano bungwe la NIF lapereka kale ngongole ya zipangizo za ulimi kwa alimi okwana 790 kuno ku Zomba za ndalama zokwana 444 miliyoni kwacha. Kuchokera kuno ku Zomba ndine Simeon Boyce.
unduna wa zamalonda ndi mafakitale ukulimbikitsa magulu a alimi kuti azigwiritsa ntchito njira zamakono zamalimidwe kuti adzitha kukolola zochuluka pamalo ochepa ndi kupanga phindu lochuluka pa ulimi wawo. Nduna ya mundunawo a Sostan Gwengwe anena izi pamene amayendera cooperative ya alimi yotchedwa Team North ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu, imene inalandira thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la AGCOM. Chimwemwe Milulu watsandiza mbiri. Cooperative ya Team North inayamba mchaka cha 2018 ndi alimi 10 ndipo pofika tsopano ili ndi mamembala okwana 56. Wapampando wa gululi lomwe ndi la ku Lupaso mu mzinda wa Mzuzu Achimwemwe Siwale ati thandizo la ndalama lomwe analandira kuchokera ku bungwe la AGCOM lawathandiza kumanga malo osungira zokolola zawo, kugula tractor ndi zipangizo zina zogwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Tikamalima soya uja tizimusintha zikhala mafuta ophikira kuti tizigwiritsa mafuta ophikira. Kaya ndi mteza tisinthe mteza uja ukhale chiponde, ndimene tikufuna kuti tikhale kampani yopanga zinthu zoyitaita osati kungogulitsa kuti makampani ena amene azikapindula kwambiri, koma ifeyo phindu lonse yayikulu izichokera pano pa cooperative yathu ya Team North. Atayendera gululi, nduna ya zamalonda ndi mafakitale a Sostan Gwengwe inati mpofunika kuti magulu otere alimi adzigwiritsa ntchito luso la makono polima mbewu zawo ndi kuonjezera mphamvu kuzokolola, popeza misika ya zokolola ndi zinthu zina zomwe angathe kupanga ilipo yambiri. Pamene chiwerengero cha anthu chikupitirira kwambiri kukwera, tiyenera kuganiza kuti kodi kuchokera pa ekala yomwe ija ya chimanga, ekala yomwe ija ya soya, ndingatulutse zochuluka bwanji kuti ndadyetseno anthu amene akuchulukira. Ili ndi vuto la chaka chino, ndi vuto la chaka chamawa, komanso tiziganiza kuti zaka 5 zikubwerazi, zaka 10 zikubwerazi, zaka 50 zimene zikubwerazi, kuti kodi ana athu adzapezeke kuti ali ndi chakudya chokwanira. Mankhwala ake ndi teknoloji, kuti maloche pa omwewo koma tikukhalapo ndi zochuluka zimene tingathe kukolola, kukwanitsa kudyetsa dziko, kukwanitsa kugulitsako kunja, kukwanitsa kuti pa nkhani ya zanjala tizikhala kuti tathana nayo. Ndiye timalimbikitsa kuti asangoona mbali yoti talima, azionanso kuti kodi chaka chamawa kuti tipindule kuposa chaka chatha ndi teknoloji iti imene tingathe kugwiritsa ntchito. Mkulu wa bungwe la AGCOM m'dziko muno a Ted Nakumwa ati akhutira ndi momwe cooperative ya Team North yagwiritsira ntchito thandizo la ndalama lomwe analandira. Tasangalala kwambiri kuti tidapasa chithandizo 187 million Malawi kwacha. Iwo sadapereka 10% yawo pa ndalama imeneyo, ndiye kuti anayamba kugwira ntchito yawo. Monga mukuona pali warehouse yabwino kwambiri yomwe yamanga ndi njira ndi ndalama imeneyi, komanso agula tractor Massey Ferguson ndi zipangizo zogwirira ntchito za tractor. Ndiye panopo amatiuza kuti panopo alikalikiriki kulima. Gulu la alimiri lati chaka chino lalima nyemba pa munda wa mahekta 35 ndinso soya pa mahekta okwana 100. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Romeo Umali. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu ya ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a m'busa John Chirembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa pa udindo wa president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe siya boma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto m'dziko muno. Popitirira nkhanizi, mabungwe amene siya boma motsogozedwa ndi bungwe la Human Rights Consultative Committee ndi Malawi Black Economic Empowerment Movement MABLEM ayamikira bungwe la NOCMA poyesetsa kuti mafuta azipezeka m'dziko muno. Polankhula ndi MBC atayendera malo osungira mafuta kumati ndi mboma la Blantyre, wapampando wa bungwe la HRCC a Robert Mkwezalamba anati anakayendera malowa pofuna kumvetsetsa momwe zinthu zikuyendera ku bungwe la NOCMA. Iwo anati amafuna akatsimikize ngati mafuta ochokera kutanga akufikadi. Mkwezalamba anati posachedwapa akakhala akukumana ndi akuluakulu a boma
pa nkhani za momwe dzikoli lingachitire pothana ndi mavuto amafuta. Ankwezalamba akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Kumbukani Phiri. Ngati bungwe loyang'ana mafulo anthu komanso loyang'ana anthu a business a Malawi, bungwe la Society Black Economic Empowerment, mokhudzidwa ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno. Takhala tikutenga ndondomeko yoyankhula ndi akuluakulu adindo ku Reserve Bank, akumela kunokima kufuna kumvesesa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Inde tikudziwa nkhani za kusowa kwa ndalama zakunja forex ndi nkhani yayikulu, komabe tinafuna tifike pa ground chifukwa tinatsimikizidwa kuti petrol akubwera kuchoka kutanga omwe boma la saina ubale ndi dziko la Kenya wakhala akufika mdziko muno matrako oposa 100. Ndiye tinatsatira kuti tizaone kuti kodi kuno kumatindi kumene amafikira petrol wano wafikadi ndipo atafika waenda bwanji. Ndiye tatsimikizidwa kuti kwa iwo udindo wawo umathera ponena kuti apereka mafuta aja ndipo atsimikiza kuti matrako oposa 17 akutanga komanso ena amene amachokera ku Mozambique kuzera kuchoka ku Beira ndi kunaka akhala akumabwera kudzapereka mafuta amenewa. So tauzidwa zambiri makamaka za ntchito yawo yosunga mafuta ndikuonesa kuti akupezeka mdera la kumwera kuno. Chabe kuti mwina malire awo amathera popereka mafuta awo, koma kuti mafuta apezeke mwina pa Nyamba filling station kapezeke pati ndi udindo wa eni company. Nde tikuyang'ana awo ngati Apuma, Total, Simso, onse amene ali ndi makampani obweresa mafuta mdziko muno. So awo ndi amene amaganiza kuti mwina tipereke pakuti tipereke pakuti. So koma tikang'ana mbali yayo akuyesera ndipo akugwira ntchito yotamandika kuonesa kuti pali dongosolo loti anthu atenge mafuta. Tikunena pano mafuta alipo, matraki mwina ndochepa sanaduse 5 kusenza kuti mwina yavuto tikhala la anthu odzatenga mafuta koma kunoko mafuta akuoneka. So chikhumbokhumbo chathu kuti tiyapemphe ndipo talimbikitsa kuti apitirize magwiridwe a ntchitowo. Mbali ina tipitirira kuyankhula ndi aboma kuti tione kuti kodi angathandizidwe bwanji kuti mwina mavuta amene timakhala nawo asamachitika. Nduna yona za chisamaliro cha anthu yemwenso ndi phungu wa dera lakumwera kwa Lilongwe chakumvuma a Jane Sendeza yapempha anthu mdziko muno kuti achilimike pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo pochita zinthu zosiyanasiyana zothandizira kubwenzeretsa zachilengedwe. Asendeza anena izi mdera la mfumu yayikulu Maliri pamene amakhazikitsa ntchito yodzala mitengo yomwe inakonzedwa ndi sukulu ya Luwana. Zambiri mulipoti ili. Poyankhula pa ntchito yodzala mitengo yoposa 2500, Asendeza ati dziko lino likupitirira kukumana ndi vuto la kusintha kwa nyengo zomwe zikuchititsa kuti dziko lino lisamakhale ndi chakudya chokwanira. Asendeza anatsindika kufunika kosintha kaganizidwe pofuna kuthana ndi vutoli. Ndunayi kenako inapempha mafumu mdziko muno kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo. Simkhamba kamwa komanso sinthano kunena kuti dziko lawonongeka, dziko likudutsa munyengo zoyipa, dziko mvula ikukanika chifukwa kuti chilengedwe chidawonongeka. Komanso mvulayo ikabwera ikumabwera mvula ija yodabwitsa yowononganso nthaka. Zimene zapangitsa kuti aluwana komanso mafumu kuno tivomereze kuti tiyeni tidzale mitengo yambiri. Tikatero ndiye kuti tichulukitsa zokolola chifukwa ndiye kuti madzi sazikukolola mbewu zathu, komanso tikhalanso ndi malo abwino amene tikhoza kumapumirako. Wachiwiri kwa mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Professor Emmanuel Kaunda, ati sukulu ya Luwana yayamba ntchito yophunzitsa komanso kutukula madera onse omwe ayandikana ndi sukuluyi pa mtunda okwana makilomita 20. Malinga ndi Kaunda, ntchitoyi ithandizira maderawa m'magawo osamalira zachilengedwe komanso kuphunzitsa achinyamata zachilengedwe. Kandi department imene imapanga za nsomba yipita kumene kuchako, kandi department imachita za mitengo yipita kumene kuchako. Ngati lero taona tuzala mitengo, ndio department imapanga za soybean yibwera konkuno, ngati department imapanga za animals yibwera konkuno. Kuti chitukuko chikhale ngati chapita pamodzi, osati kungopanga kungoita skata. Toti tizione kuti masomphenya kapena ma villages amene aja midzi imene ikutukuka. Ana ambiri akuchoka kumene kupita ku university, ana ambiri akuchoka kumene kupita ku secondary, ana ambiri akuchoka kumene kuchako akuphunzira.
mfumu yayikulu Maliri yati ndiyodzipereka pogwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi mchitidwe odula mitengo mdera lawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za nkhalango mchigawo chapakati amagiziwa ati vuto lakaganizidwe likuthandizira kuononga chilengedwe. Iwo apempha anthu okhala mderali kuti asamalire mitengoyi ndi cholinga choti mitengo yomwe yabzalidwa ikule bwino. Nthawi zambiri tikadzala mitengo timaona ngati tathera pompo, koma ntchito yodzala mitengo imayenera kuti dzipite pamene tadzala mtengo timoti mtengo uja tiuthandizire ndithu kuti ukhalebe ndi moyo, tiutetezere kuzosiyana-siyana, kaya kuziweto kaya kumoto zonsezo. Tikapata kupanga zimene zambiri ikungofa. Pakadali pano sukulu ya Luwana yati ili ndi mbande za mitengo 20,000 zomwe 7,000 mwa izo azipereka kwa iwo omwe ali ndi malo oti adzale. Bungwe la Civil Society Education Coalition lapempha boma kuti lichilimike pomanga malo ophunzirira msukulu za sekondari komanso m'makoleji. Pempholi labwera potsatira malipoti akuti pali ana ochepa chabe amene akukwanitsa kupitiriza maphunziro awo. Zambiri mu lipoti ili la Trust Office. Polankhula pa msonkhano womva maganizo a anthu pa ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2025 komanso 2026, mkulu wa bungwe la Educans yemwe amamirira mabungwe omwe si aboma amugwirizano wa CSEC alimbani nsapato ati ntchito za maphunziro zikumana ndi mavuto ambiri monga kusowa kwa malo ophunzirira, kulekera pa njira maphunziro kwa ana ambiri mwa zina. Ansapato ati nkofunika kuonjezera ndalama ku ntchito za maphunziro komanso kupeza njira zina zobweretsa ndalama kuti zithandizire kutukula maphunziro. Tiyesese kuti tipereke maphunziro okwanira ku masekondari komanso ku mauniversity kuti ana ambiri azitha kupeza mwayi kwa maphunziro kumene koko. Ndipo nchifake timafuna kuti mu budget imene iyi nduna azachuma apereke ndalama zokwanira ku nduna wa za maphunziro kuti tikhale ndi ma secondary school ochuluka komanso ma university akhale kwambiri. Msapato watsindikanso kufunika kothetsa mayeso a manebu a primary omwe ati amafuna ndalama zambiri zomwe zithakugwira ntchito zina monga kulemba ntchito aziphunzitsi komanso kumanga malo ophunzirira. Ndipo nduna zachuma a Simplex Chitolabanda ati ndiokonzeka kuonetsetsa kuti ndondomeko ya chuma yomwe ikubwerayi ikuyankha mafunso komanso mavuto omwe amalawi ambiri akudutsamo. Ulendo umene tauyamba with hope ndicho linga chonena kuti pokamaliza ulendowu wa physical year 25-26 amalawi adzanene kuti zinthu zayamba kuyenda bwino, zasintha mowakomera pachuma. Nduna zachumayi yayamikiranso nthumwi za mabungwe osiyanasiyana omwe apereka mfundo zothandizira kuti ndondomeko ya chuma chaka cha 2025 komanso 2026 izakhale yapamwamba. Trust Office, MBC, Lilongwe. Amalawi awalangiza kuti asamalolere ntchito za polisi akamagwira ntchito zawo ndi cholinga chakuti chilungamo chionekere poyera. Izi zadza pamene chaposachedwapa akuluakulu a chipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP akhala akumangidwa powaganizira kuti akukhudzidwa ndi milandu yosiyanasiyana. Poyankhula ndi MBC, president wa chipani cha umodzi a Thomas Kaumba wati kulowera nkhani za polisi zindikuthekera kusokoneza chilungamo pa nthawi yake, ndipo anati ndikofunika kuwalola apolisi kuti agwire ntchito zawo popanda chowapinga. Akaumba akuyankhulana ndi Grant Mhango motere. Nkhani si ndale, nkhani ndionena kuti amwanamveka kusalima sugars akuti kunaso ndalama zokwana 441 billion. Ndalama zimene apolisi akuamanga kuti zifufuzidwe kuti ndalama zinaenda bwanji. Chifukwa chake anthu aja aina kuti apite pa khoti likaone kunena kuti kodi zinthu zinaenda motani. Ndiye tisanene kuti ndi ndale, si ndale yayi. Nkhani ndionena kuti anthu anasokoneza ndalama. Ndiye apolisi akamatenga, apolisi akugwira ntchito yawo moyenerera kwambiri kwa basi. Ndiye ndifuna kuti ndapempha mthalika kuti adeke, iwowo adeke, chifukwa chakuti ife ngati Amalawi tikufuna tiziona kuti ndalama zathu zikuyenda bwanji, chikuchitika ndi chani. Komanso tikambeso za Anomali Chisale. Anomali Chisale sikuti akumangidwa chifukwa cha ndale, akumangidwa chifukwa chakuti anapereka certificate ya boza. Ku MDF kuja apolisi akamamanga. Ndiye kuti pamene pakulakwisa ngati pamene posinkhani ya ndale. Tipite kwa Honorable Gangata. Honorable Gangata kuti forgery ndi chifukwa chake apolisi aja anapita ndithu kukamtenga Gangatayo chifukwa chakuti anapanga forgery. Osati kuti chifukwa cha ndale. Komanso mtaonanso pompano anthu anapita kwa Honorable Gangata, mzimayi uja
amanena kuti apolisi amuombera nkhani atipe anafotokoza mayenena ndito aomberedwa munthu akupita kuchipatala kunena kuti paralija sila la chipolopolo akuchipatala kana kusonyeza apolisi athu sikuti amangoombera munthu sizi zimenezo zosatheka apolisi athu si ndi anthu oti they are professionals amagwira ntchito ndithu mosata malamulo ndiye iwo asamangochuluka kuyankhula ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Chakwera wati boma limanga sukulu ya ukachenjede ku PIM ngati njira imodzi yolimbikitsira masomphenya a m'busa John Chirembwe. A Daniel Chapo awalumbiritsa pa udindo wa president wa dziko la Mozambique. Mabungwe ena omwe si aboma ati boma likuyesetsa kuthana ndi vuto la mafuta a galimoto mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mawa wabwino.